Prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, kumprimenta Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Kuarta-feira ne'e, Prezidente Partidu CNRT ho ekipa enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Hafoin enkontru, Kay Rala Xanana Gusmão informa ba jornalista sira katak, ida-ne'e enkontru informál, tanba Partidu CNRT sai hanesan partidu vensedór iha eleisaun parlamentár tinan ne'e. Prezidente konvida, atu halo komprende, enkontru informál, informál tanba CNRT sai hanesan partidu vensedór, ne'ebé mai troka impresoens, husu de'it la'o oinsá, ne'e maka hotu-hotu mós hakarak hatene ona, Sekretáriu-Jerál Partidu bá tiha CNPD, ko'alia ona, i hotu hatene ona. Ne'ebé partidu rua ne'e, ami mós informa, orsida oras tan husi PD, lideransa PD nian sei mai hasoru prezidente, mas ne'e sei informál. Formál loloos ne'e, depois de primeiras sesoens lejizlativas husi Parlamentu Nasionál foun, ne'e maka ita bele dehan katak formál ona. Ami husu hela ba prezidente kona-ba kalendáriu, imi mós hakarak rona ona horiseik, prezidente Parlamentu dehan 15 dias ne'e to'o 22, husi ne'e hotu, ne'ebé ita hein. Depois de 22, primeira sesaun iha Parlamentu, segundu dia kalan iha eleisaun ba prezidente Parlamentu, komisoens, terseiru dia kalan ba terseira tan. Ho ida-ne'e maka prezidente bele bolu formalmente partidu primeiru-ministru indizitadu. Sé mak ne'e, ita mós seidauk hatene. Tanba seidauk hatene. Só depois de Parlamentu funsiona di'ak maka partidu ho maioria iha Parlamentu maka karik bele indizita primeiru-ministru, prontu, prezidente. Ohin ne'e bolu partidu mais votadu. Ohin ne'e, la'ós primeiru-ministru indizitadu. Tuir ajenda, Prezidente Repúblika iha tersa-feira ne'e katak, iha tuku 12 oras Timor-Leste, sei kontinua enkontru ho Partidu Demokrátiku, PD, iha Palásiu Prezidensiál. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.